benar lawan Allah Ta'ala. Mun kada Allah nya ning ini nah. Mun kada Allah nih. Kada lepas unda dari siksa. Dan ujarnya di dalam hati unda asal Tuhan aja jinya nang menilai unda baik. Minta ampunnya lawan Allah. Berjanjinya kada lagi menggawi, tapi orang kampung dahanu masih mencap boyang bejiri. Cuma inya tetap iftiqar. Ujar inya unda terserah Allah aja. Asal Allah aja menilai unda bagus. Nah, sifat merasa hina ini belum dahulu-dahulunya kada pernah dimiliki oleh inya. Sifat hanya minta nilai Tuhan, hanya minta nilai Tuhan kededa di dalam hatinya. Setelah tegawi maksiat malah tumbuh merasa paling hina. Dan ujarinya setelah minta ampun sudah lawan Tuhan bertaubat masih aja orang kada meherani, menghina, menyambat lawan inya. Ujar inya iftiqar lawan Tuhan aja. Inya jinya asal Tuhan lawan Nabi aja madahkan bagus sudah bertaubat udah aja. Inya kada peduli orang higa mehiga. Nah, sifat itu khairun, lebih bagus min ta'atin, daripada orang nang rajin beribadat siang malam. Aurazat, yang menimbulkan malah taat ibadatnya nang banyak tadi izan, rasa harap, rasa hebat, wastikbaron, dan sombong menghina-hina lawan orang lain. Nah, di sini kita janganlah menghina ahli maksiat. Siapa tahu orang maksiat tadi punya sifat yang luar biasa akhlaknya, yaitu timbul di dalam hatinya perasaan paling hina. Harusnya orang beribadat merasa paling hina, tapi kadakawa itu timbul, malah timbulnya perasaan hina itu pas tegawi dosa. Nah, jelaslah. Kemudian harusnya orang taat tadi asal Tuhan aja menilai unda manusia ini memujikah kadakah, harusnya. Tapi malah orang taat tadi minta pujian lawan manusia dan menghina lawan orang nang kada menggawi taat seperti nang inya lakukan. Iya kan? Paham nggak? Harusnya, tapi malah sifat itu tumbuh di dalam diri orang yang tegawi dosa. Beisi akhlak yang kayak itu orang beisi dosa tadi, maka orang yang berdosa tadi mulia di dalam penilaian Allah. Dibanding orang yang taat tapi merasa harap dan menghina orang lain. Tuhan marah lawan orang yang taat seperti itu. Artinya kita harus beribadat dan jangan merasa harap, itu maksudnya. Dan kita harus taat ibadat tadi, jangan minta nilai makhluk dan jangan sombong. Kalau bang, kata-kata ini menyuruh kita maksiat kada? Oh, coba guru aja. Orang menggawi maksiat, tapi mbah itu merasa hina. Lawan inya kada sombong dan inya minta nilai lawan Tuhan 3 tuh timbul nih. Bagus itu kalau guru aja daripada sembahyang 5 waktu. Tapi sombong minta nilai lawan manusia dan menghinakan lawan orang lain. Berarti guru lah biar dosa sembahyang guru. Kada minto maksudnya tuh rajin-rajin beribadat. 1, jangan merasa harap. 2, jangan minta nilai makhluk. 3, jangan menghina orang. Ya, itu nang dimaksud.
Nah, jadi janganlah kita melihat kekurangan orang. Karena melihat kekurangan orang itu dinding. Nang kita jadi kada tapi ingat lawan Allah dan Rasul. Janganlah melihati kelebihan diri. Karena memandang kelebihan diri pun mendinding kita mengenal Allah dan Rasul. Kita disuruh memandang kelebihan Allah dan Rasul dan memuji-muji Allah dan Rasul. Kadada kisah orang, kadada kisah seorang. Itu. Paham nggak? Paham nggak? Wala syakka, kadada lagi keraguan, yakin benar. An-nazulla, bahwasanya merasa hina, kada berisi apa-apa dan kada kawa berapa-apa, hina benar diri. Wal iftiqara, dan hanya bergantung lawan penilaian Allah, kada mengharap-harap penilaian makhluk. Wa kafa billahi syahida wa kafa billahi alima. Cukup Allah yang tahu. Orang mau tahu mau kada masalah. Orang mau memuji mau kada masalah. Dan kada menghina lawan orang lain. Tiga sifat itu min awsafil ubudiyyati, yaitu adalah sifat-sifat kesempurnaan seorang hamba yang ingin menjadi hambanya Allah. Merasa hina, kada minta nilai siapapun, kada menghina siapapun. Bukan berarti kada menghina, kada menyalahkan, kada. Orang berdosa kita salahkan tapi kita kada menghina-nya. Kita kada menganggap orang nang pelacur ini lebih mulia kita darinya, kada. Tapi tetap gawian berzina itu dosa. Tapi bukan berarti kita lebih mulia darinya. Nah, sifat pertama merasa hina, kada bisa napa-napa. Dua, minta puji, minta nilai hanya lawan Allah. Tiga, kada menghina-hina lawan orang lain. Min awsafil ubudiyyah, itu adalah sifatnya seorang hamba yang menjadi hambanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Jelas? Paham? Fatahaqququ, maka memantapkan dan menjadikan pakaian yang kada dilapas-lapas lagi, bihima, dengan rasa hina, rasa hendak minta nilai Tuhan aja, kada menghina orang lain. Muqtadin, itu yang melahirkan, yang menjadi sebab lil wusuli ila hadratir rabbi, sampainya seseorang kepada menonton hadrahnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Kartisnya tiga itu aja. Bila kita merasa hina, berarti nang mulia siapa? Allah. Bila kita kada minta nilai makhluk, berarti kita minta nilai Allah. Iya kan? Iya kan? Bila kita kada menghina orang, berarti kita kada menonton diri. Karena orang yang menghina orang itu menonton diri. Nang yang jarinya harat, hebat. Tak tonton diri, tak hina orang. Bila sudah merasa hina, langsung film Tuhan itu terbuka.
Bilanya minta nilai lawan makhluk nih kada lagi dipinta-pinta, berarti hati ini pasti buka minta nilai kemana? Lawan Allah. Terbuka pulang ayam. Iya kah? Iya kah? Itu lil wusul ila hadratir rabbi. Lalu orang itu sampai, artinya sampai di sini lilihatan. Kisah Allah Ta'ala itu nampak jelas nyata di dalam hatinya. Sampai di utak di hatinya kadada kisah kecuali kisah Allah Ta'ala. Jadi amun merasa diri mulia, kada melihat lagi nang mulia tuh Tuhan. Amun merasa minta nilai lawan makhluk ini, kada mungkin minta nilai itu. Amun menghina orang, berarti mengesahkan dan membangga-banggakan diri sendiri. Pagat pulang lawan Tuhan. Jelas. Nah, oleh karena itu, rajin-rajinlah beribadah. Harapan pertama kita mati beriman. Itu. Orang yang beribadat dapat mati beriman, itu orang berhasil. Pujian wayah ini bukan yang dituju. Iman mati beriman itu namanya. Dua. Orang yang beribadat berharap kepada Allah dapat terbuka hijab. Ini lebih tinggi dari iman. Hatan beribadat melihat akhlaknya Rasulullah. Mintu barang. Jadi sembahyang itu adalah akhlaknya Rasulullah. Baudu itu adalah akhlaknya Rasulullah. Sobar itu akhlaknya Rasulullah. Syukur itu akhlaknya Rasulullah. Andak di awal. Jadi mun ada sobar di awal, berarti Rasulullah parah. Intolah. Amun syukur di awal ada, berarti Rasulullah parah. Karena antara orang dan gawian kan jauh. Iya kan? Tinggal kita harus menonton syukur ini akhlaknya Rasulullah, lain akhlak kita lain. Itu aja. Sobar ini akhlaknya Rasulullah, lain akhlak kita. Itu aja. Sangka baik ini akhlaknya Rasulullah, lain akhlaknya kita. Nah, apa-apa nang balum kita miliki digamati supaya nur Rasulullah tadi benyarak di awak kita. Iya kan? Jadi diisi sembahyang, diisi wudu, diisi puasa, diisi syukur, diisi sobar. Dan Rasulullah memohon kepada umat, innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Akhlak utama. Manakala kita sering melihat akhlaknya Rasulullah, baik makan, baik minum, baik berjalan, baik guring, baik apapun, pasti ada rindu ingin melihat yang punya akhlak. Hendak benar melihat nang ampun akhlak ini. Kerinduan ini, keinginan hati ini mengharap Rasulullah supaya terdapat lawan kita walau hanya di dalam mimpi. Itu paling kada. Setidak-tidaknya kalau bisa ya Allah di alam jaga. Nah, ini namanya terbuka hijab. Di atas iman lagi. Mati beriman aja sudah syukur.
biar kada melihat lawan Rasulullah baik di dalam mimpi atau di mana di alam jaga. Tapi Habib Ali sahibil maulid bilang, ya man yakhtubi wisalahu yaqobatan wa manama. Hai orang yang ingin berdapat lawan Rasulullah baik tidur ataupun jaga, sallu alaihi wa sallimu taslima. Pujilah terus Rasulullah, sanjunglah terus Rasulullah. Maksudnya itihi nang kita gawi kebaikan ini akhlaknya Rasulullah. Karena bisa aisidin betam-betam, karena bisa aisidin becongol. Nah, bila sudah sidin becongol, sidin betampai, harapan kita jangan pernah lagi terdinding dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jelaslah. Nah, tinggal meningkatkan cinta kepada Rasulullah. Asal Rasulullah riba, peduli amat sama orang. Itu sudah dari awal tadi. An-nazullah wal iftiqar. Bahwasanya merasa diri hina, mengharapkan Rasulullah. Bahwasanya hidup ini hanya asal diridhai Rasulullah. Bahwasanya kada menghina siapapun, karena menghina itu bukan akhlaknya Rasulullah. Bila menghina berarti hilang Rasulullahnya. Bila kada sabar hilang Rasulullahnya. Bila kada syukur hilang Rasulullahnya. Bila kada sembahyang hilang Rasulullahnya. Artinya Rasulullah jauh lebih jelas. Paham nggak? Jadi tinggal istilahnya cita-cita kita berharap mudah-mudahan kesetiaan hati ini kepada Rasulullah. Maksudnya kesetiaan hati kepada Rasulullah, kepada syariatnya Rasulullah. Peduli amat sama orang. Mau mendekat sama kita, mau enggak silahkan. Mau memuji, mau enggak silahkan. Mau menolong, mau enggak silahkan. Nang penting kitanya sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena kesetiaan mutlak kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan doakan ulun sebertaan sekeluargaan yang ulun doakan juga. Mudah-mudahan. Jadi janganlah kita hidup ini kehilangan Rasulullah. Itu aja, kehilangan. Bersedekah akhlak Rasulullah. Nah, itu. Jadi mudah-mudahan menyamani orang akhlak Rasulullah. Ya. Ini akhlaknya, sahibul akhlaknya yang kita inginkan. Bila sudah kita memusyahadahkan, mengingat bahwasanya ini akhlaknya Rasulullah, maka sama kita telah memusyahadahkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah mencukupkan hati kita memandang kepada Rasulullah sama dengan memandang kepada Allah. Nah, jadi mudah-mudahan nang anum-anuman, nang sekolah di pesantren, apalagi nang sawat ke mana-mana sekolah bulik, jangan gonol hidung pada bibir. Itu hijab. Biasa aja. Biasa. Kebiasaan kita menampilkan akhlak Rasulullah, itu aja hobinya kita. Hobinya kita itu aja. Bila orang menyambati Rasulullah, ini kayak apa? Itu jangan dipikirkan. Kada melawani, malah mendoakan mudahan orang bagus. Gau ya. Peduli amat sama orang liga, biar inya mengompori. Hok karine ka kompornya kada masalah. Nyawa bungolnya, nyawa bujur. Kenapa nyawa kada melawani? Apa guna jadi lelaki tatak butuh. Nah, diapanya dipanasinya kada usah berani aja. Kita setia sama Rasulullah.
biar aja kada dapat apa-apa mengalah tuh, tapi kada terpisah lawan Rasulullah dapat apa-apa sudah. Apa nyawa kada menjawab, kada melawan, nyawa dihina orang, nyawa bujur, lawani, melawani kada tuntung juga. Artinya empang dilawani sahutnya pulang, bahasa sahutan bila tuntungnya, baik beranai makan soto nyatakannya. Kecuali kita bila menerangkan ini menerima, ayo munnya kada menerima baik beranai. Ya Allah, mun menerima aja, ayo mun kada menerima baik beranai. Insyaallah. Jadi membayangkan hati itu melihat sabar, kayak apa orangnya, nina orangnya kayak apa, melihat syukur kayak gerak orangnya nih, melihat husnuzan orangnya nih kayak apa, orangnya nang cari. Lalu hati ini kelas-kelas kena berdapat. Sepertinya hati itu di dalam penjara, hendak keluar daripada penjara untuk bertemu kekasih. Nah mudah-mudahan, jadi supaya hati kita tuh tambah rindu gawian Nabi, syariat Nabi itu ditimbulkan terus. Nah, itu arti tadi wusul ila hadratir rabbi, sampailah hati kita itu kepada hadrah Allah, yaitu nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, istananya Allah, pelemnya Allah, itu adalah nur Nabi Muhammad. Siapa memandang nur Nabi Muhammad sama memandang kisah Allah Ta'ala. Karena nur Nabi Muhammad ini adalah mir'ah, cermin yang menampaikan kisah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cermin itu sanggup menarik sesuatu yang sangat amat jauh seperti matahari di atas langit yang menurut kabar bisa 400 tahun lebih baru nyampai kita ke matahari. Tapi dengan cermin, matahari langsung masuk ke dalam cermin. Secepat itu matahari itu ditarik oleh cermin. Dan kita mampu melihat matahari di dalam cermin. Atau banyak. Andang di Beskom, tumpahi banyu, matahari yang 400.000 tahun baru nyampai kita ke sana, hendak melihat kayak pegerang matahari itu, kadusah jauh-jauh. Ada banyu. Anda langsung matahari itu seperti turun ke banyu, tinggal cengangi kainikah matahari, kainikah bentuknya, kainikah warnanya, maka melihat banyu yang mengisahkan tentang matahari sama dengan melihat matahari yang di sana. Asa nusyahidat fi mir'ah pohar rasul. Semoga kata Habib Ali kita bisa jangan lupa memandang Allah di dalam cerminnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wal izza, atap kepada an-nadzulla, dan merasa harap diri bisa saja karena sugih, karena berpangkat, karena anak tuan guru dan lain-lain sebagainya. Nah, merasa diri ini harap, berarti kan tahu di Tuhan, tahu di Nabi orang nek, ini yang dikisahkannya. Wal istikbara, dan menghina pulang lawan orang lain, dan minta nilai lawan makhluk pulang, menampayakannya kelebihan dan kehebatan dirinya. Min awsafir rububiyyati, itu adalah haknya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan milik kita, bukan sifat kita. Itu sifat yang harus ada pada Allah. Kalau sombong, haknya Allah. Kalau merasa harap, haknya Allah.
Tapi kita kada boleh mencuntan ampunna. Nah, kalau kita cuntan batara haqququ bihima, maka bila kita memantapkan sifat sombong dan merasa harap dan minta nilai makhluk tadi, muqtabin lil khidlan, itu menyebabkan melazimkan akan khidlan, hidup ini jadi hina dinilai Allah. Allah menganggap orang itu hina. Wa adamil qabul, dan menjadi sebab kada diherani oleh Allah. Kada diterima ya kada diherani. Rasulullah kada diherani. Ya akhlak orang itu kada kelihatan Rasulullahnya. Kada kelihatan Rasulullahnya kada. Karena apa? Rasulullah kada beparak. Oleh karena itu, penyebab dari Rasulullah berjauh itu sa'usrifu an ayati allazina yatakabbaruna fil ardh. Sombong. Bila sombong Rasulullah berjauh. Bisa. Nah, mudah-mudahan berkat Rasulullah berparak baik kita. Itu kan. Ya lah. Bila Rasulullah berparak baik. Nah, asal kada penyabar jadi penyabar. Nah, asal kada penyukur jadi syukur. Ya kan? Kenapa jadi sidin berparak? Karena ada undangan modelnya. Idza da'awul miskin asyabahu ijabatan mu'ajjalah. Apa undangan? Merasa hina. Minta nilai Rasulullah. Kada pernah menghina orang lain, malah mendoakan orang lain selamat. Akhlak yang tiga ini memancing. Nah, ini akhlak-akhlak yang lain timbul. Insyaallah. Jadi generasi muda nang anum-anum nina, jangan pernah merasa bangga kecuali berdapat lawan Rasulullah. Sebelum melihat Rasulullah, banyak istighfar dan salawat. Jadi tuan guru, banyak orang mendatangan kan di majelis balu melihat Rasulullah, jangan sombong. Melihat Rasulullah Madinah, jangan sombong. Jelas. Syauqi ila daril habib Muhammadin, rindu hati kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Syauqun kana fil hasya wa takata, rindu yang sudah melekat di dalam hati, rindu yang sudah sasak di dalam hati. Yanang ini muhibbun bi zikri Ahmad, ulun ini hobi melihat lawan akhlaknya Rasulullah dan memuji-muji, itu jauh ulun. Mbak melihat sabar, hebatnya pang Rasulullah. Mbak melihat syukur, hebatnya pang Rasulullah. Apalagi saat orang menghina, higa pulang mengompori, si kita kawas syukur dan sabar. Lalu kita ini akhlaknya Rasulullah, hebatnya si dini kawa. Mun sembali orang kata kita nang ini si din kawa. Ini muhibbun bi zikri Ahmad, Bashir muhibban, himungi hati, gembirakan hati ulun. Dan hati ulun ini kada kegembiraan, kada merasa puas, kada merasa nyaman, kada merasa himung, kada merasa segalanya, kecuali berdapat dengan orang yang ulun cintai. Bashir muhibban, kededa yang membahagiakan ulun, kecuali mendapat kekasih.
Dari karena itu, himungi hati ulun ya Allah, berdapat dengan orang yang selalu ulun cengangi dan ulun puji, walau sekalipun hanya di dalam mimpi. Inni muhibbun bizikri Ahmad Bashir muhibban Bashir muhibban walau berut walau artinya biaram dalam mimpi, karena man ra'ani fil manam fasayarani fil yaqظah fa inna syaitan la yatamatsalu bi rawahul Bukhari. Siapa melihat aku di dalam mimpi, maka pasti di dunia ini juga akan melihat aku nanti di alam jagat. Itu tafsir hadis. Fasayarani fil yaqظah yakni fid dunya, amma fil akhirah fasabitun. Adapun di akhirat orang mimpi ataupun enggak mimpi pasti ketemu Rasulullah. Orang mimpi ataupun tidak, kalau sudah alam akhirat pasti mendapat Rasulullah pemulaan dalam kubur. Berarti tafsir hadis ini fasayarani fil yaqظah yakni fid dunya. Fadilat mimpi itu ialah disegerakan Tuhan mendapat Rasul di dalam ini dunia. Walau akhiral umur, sekalipun menjelang hanya meninggal dunia. Jadi akhlak Rasulullah aja ditampilkan, ya. Qala Abu Madyan, qaddasa atau quddisa sirruhu. Abu Madyan wali Allah Ta'ala berkata, Inkisarul asi khairun min saudatil mu'min. Merasa hinanya orang yang tegawi dosa itu lebih bagus dari sombongnya orang yang ahli ibadah. Jelas. Hanya jadi merendah tawaduk itu akhlak siapa? Akhlak Rasulullah. Fama min khuluqin fil bariyati mahmud illa wa huwa mutalaqqan an zainil wujud. Jadi kita ini akhlak pian ya Rasulullah. Nah hebat penartian ini itu aja hobi kita. Kenapa jadi kayak itu amaliyah siang malam pagi sore? Bashir muhibban walau amun ikam melihat akhlaknya Rasulullah berarti dihukumkan ikam itu sudah melihat Rasulullah. Amun ikam kali ingat lawan akhlaknya Rasulullah berarti ikam terdinding dari Rasulullah. Saat ikam sabar, ikam melihat ini akhlak Rasulullah berarti ikam sudah melihat Rasulullah. Kambing itu seikungan walaupun ikam melihat buntutnya, buntut apa? Ya buntut kambing. Kalau ikam melihat batisnya aja, batis apa? Batis kambing. Kalau Rasulullah itu ikam melihat akhlaknya sekalipun akhlak siapa? Ya kan? Paham nggak? Paham nggak? Nah, di diri kita diusahakan akhlak itu timbul. Nah, di diri orang nang dicengang itu Rasulullahnya aja. Melihat orang ini rajin di ibadat itu nanti jangan mimpi nang maksiatnya. Mun mimpi maksiatnya, kalian kamu muasyarah bil ma'ruf menurut ajaran syariat agama Islam. Ujian. Ya Allah, memandang jamalnya. Di awak orang ini pasti ada kelebihan masing-masing, ada gampang kada bisa. Nah, nang kelebihan itulah akhlaknya Rasulullah. Jadi rindu hati hendak melihat Rasulullah, akhlaknya barang ditalar dulu. Amun hobi melihat kekurangan dan maksiat orang, datang di mana berdapat lawan Rasulullah? Datang di mana berdapat lawan kekasih Allah? Jelas. Pahamlah.
jam dan karena perasaan eta rosakan pajah jualan. Jelas. Nah, jadi ini hobi kita itu ya sudah. Akhlak tadi Bang sudah ditampilkan. Jadi bila kita lapas akhlak nangis di Rasulullah jauh, mun hilang duit saja kada perlu menangis. Apa juga hilang duit. Rumah hilang kada apa juga. Begamat saya coba ya kalau kada kau kakajutan. Sandal hilang menangis juga Bang. Cuma ya tadi Bang begamatan hatan hilang sandal ini Rasulullah kayak apa? Gendeng Rasulullah. Jangan memamai Tuhan. Aduh, jangan menyangka jahat orang dulu. Ada menyangka jahat. Akhlak itu tampilakan itu sama menggendeng Rasulullah sudah. Amun mintu Bang, bungo mana hilang tahu sandal dari sini. Nah, mana Rasulullahnya mana? Abisa saku nang sidin tadi saku aja. Datang tinggi laun dah, maka sandal sidin kada lagi bisa sidin saku nang ambil nang kan. Asa yakin Bang unda sudah jalan. Nah, kata itu Rasulullah. Jadi hilang Rasulullahnya hilang. Datang di mana anak pemimpin Rasulullah? Rasulullahnya jauh dari kita. Kemudian lagi ni'matani ma kharaja mawjudun anhuma. Dua buting nikmat yang sangat amat luar biasa. Saking amat luar biasanya ma kharaja mawjudun anhuma. Kada kawa keluar apapun yang ada ini dari nikmat yang dua itu. Jadi apa nang ada ini bukan karena sendiri adanya, karena ada seronganan kada. Nang ada nih bukan ada seronganan, tapi karena kasih sayang Tuhan. Cintanya Tuhan lalu ada. Jika kada sayang dan cinta Tuhan kada ada kisah. Kada ada kisah. Jangan. Apa? Ai kuma'amatan. Dua nikmat itu meliputi likulli mawjudin bagi tiap-tiap yang ada. Wala budda dan mau kada mau pasti likulli mukawwanin minhum tiap-tiap yang ada itu pasti minhum dari dua nikmat itu jadinya. Misal Jepang dulu lah, awak bepanau, bekudis, bekurap. Sebenarnya mun kita nih ditilanjangi, niscaya kurap kudis kunat panau keluaran. Nih, mulai pusatnya sampai ini bulu sini nih. Panau kurap macam-macam. Lalu dijulungi baju oleh seseorang. Bajunya mahal, larang. Tertutup apanya? Kunat, kudis, kurap, di minyak harumi. Modelnya pulang ke bungas. Nah, orang melihat bungas bukan karena awaknya kita, tapi karena baju yang menutupi itu. Paham nggak dulu? Urangnya nama kan kita bagus, kenapa? Baju nang menutupi, lalu perlihat orang bagus. Munnya patul aja baju tuh, bepijim orang salaman. Jelas ya dulu tak? Jelas. Nah, itu sekadar misal. Nah, kita ini dari ujung rambut sampai ke ujung batis
kita ngaran kita itu kada bisi kisah, kada bisi kisah. Kada kisah itu Pak. Nang jadi ada kisah ini karena Allah menutupiakan kada kisahnya kita ditutupiakan Tuhan dengan kisah Tuhan. Lalu mencungul kisah Tuhan. Di dahi ada kisah Tuhan. Di dada ada kisah Tuhan. Lalu pina bagus. Pina ada nih kisah. Jakanya Tuhan nih kada menimbulkan kisah. Kada kisah kayak kita nih berumuran. Panau itu penyakit. Kurap itu penyakit. Ada yang lebih lagi penyakit. Kadada itu harap lagi pada penyakit. Apa nang paling hina dari kadada? Kadada apa kadada? Kadada sih Bang. Nah penang hina lagi pada kadada. Amun panau kurap kurupis ada bandanya. Masih ada kisahnya lah. Nih kadada ada lagi lah hina pada itu. Lalu dicungolakan Tuhan kisah Tuhan lalu model ada. Maka Tuhan pulang dijak jar Tuhan nyawa nang ibadat ujar nang paham ada Tuhan pian menolong kodok di Tuhan nyawa nang ibadat rukuk itidah kada pian nang menolongi. Apa artinya rukuk ulun mungkin kada merukukakan. Apa artinya sujud ulun mungkin kada mesujutakan. Sujud ulun tuh hilang kisahnya mungkin kada mesujutakan. Rukuk ulun tuh hilang kisahnya mungkin kada mesujutakan. Jadi pian mensujutakan jadian ada kisah sujud. Pian merukukakan jadian ada kisah rukuk. Mun ulun soranganan kada kaulah rukuk kada kaulah sujud. Arti kada kau bola rokok, kada kau bola sujud, kada ada kisah. Paham nggak? Paham nggak? Paham nggak? Nah, nikmat dua nikmat. Kada akan bisa keluar seseorang dari dua nikmat itu. Dan mau kada mau orang harus keluarnya dari dua nikmat itu. Huma lazimatani likulli mawjudin la yanfaku anhuma mawjudun minal mawjudat. Dua nikmat itu kada pernah memisahi tiap-tiap yang mawjud. Kada pernah terpacul dua nikmat itu dari apapun yang ada. Apa itu? Nikmatul ijazi wa nikmatul injaz. Nikmat diadakan kisah oleh Allah. Dan dilawasakan kisah itu oleh Allah. Jakanya Tuhan pula imbah ma'adakan kisah hilang akan Tuhan pula hilang. Ini dua nikmat yang membuat kita raham ini apa? Kisah ini ada dan lawas. Inang. Jadi mulai dijadikan langit bumi lawas kisah. Lawasnya tuh nak jakanya lain batang diadakan hilangan pulang. Lawas tuh nah. Jadi nikmat ada dan lawas. Nah, lawas ini pulang pelemnya ini baasyik. Dulu kata Allah handphone ini ada baasyik loh kisahnya lawasnya ini. Dulu kata kendaraan ini ada. Dulu sepeda bannya ban buta, ini ban berkacamata. Nah, artinya basik terus kisahnya. Nah jadi awal kisah orang, kalawasannya pun nang lawas di kisah orang juga. Nah dua nikmat ini jaka kada ada dan lawas kada kisah. Jadi satu nikmat yang luar biasa bagi kita adalah bahwasanya Allah Ta'ala itu mengadakan kita dan melawasakan. Nah lalu kembali ke sini kitab bahwa nikmat Tuhan yang luar biasa ialah imbah sidin mencungul lawas pulang mencungul tuh kada ada lagi nikmat lain pada itu. Imbah sidin ini mencungol, jakasin, bang bersembunyi pulang hilang. Ini imbah bercungol, belawas pulang bercungolnya. Allahumma sholli wa sallim alaihi. Iya kan? Nah,
Jadi mbahnya Rasulullah dalam nurnya ini becungol kala batul lawas becungolnya insyaallah terseberkan sawat pemandan. Jakanya lah tang cungol pun hilang. Jadi nang zaman kedua, zaman satu ini jangan melihat zaman kedua kan melihat ini lawas. Maka Nur Muhammadnya asik terus. Asyik. Nah jadi mudah-mudahan anum-anumannya khususnya lah. Bapak juga menyombongkan diri. Bapak kada patut umpat pakai diri kada umpat kada pada. Dan ini alim besar ya kalau di kampung tuh Pak alimnya dan enda wali kutub Han itu ngarannya kada tahu dikisah. Kada tahu dikisah. Ulang kada tahu dikisah. Raminya lah. Ya kalau raminya lagi hidup. Apalagi mengisahkan nang bagus-bagus saja Bang nang mengisahkan raminya. Ya nang lalu ada nang memuji sifat Rasulullah. Ada yang memuji zatnya Rasulullah. Ada yang memuji nurnya Rasulullah. Ada pokok masing-masing. Itu jakulayan hari-hari innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Nikmat imdad imbah tang dicungulakan Tuhan wa nikmatul imdad dilawasakan Tuhan pulang kisah nih maka melawasakan ini bahasa al-idhafatu lil bayan fihi makna. Dalam istilah nahwu idhafat mudhaf dan mudhaf ilaih itu nikmatul ijad yakni nikmat yaitu ijad maksudnya nikmat yaitu ijad itu artinya gawian Tuhan ma'adaakan. Imdad itu gawian Tuhan malawasakan. Nah, gawian Tuhan ma'adakan itulah nikmat. Nikmat tadi ngarannya ijad. Gawian Tuhan melawasakan itulah nikmat. Nah, melawasakan tadi ngarannya imdad. Coba. Fa kullu mawjudin fi dzatihi ma'dumun mutalashid. Setiap yang sekarang ada kalau dipandang dirinya nang ada nih mikrofon dipandang dirinya ma'dumun kiki hija kadedek kisah mutalashin hancur dan lenyap. Mbah nang di mikrofon ini kisah apa kisah lain pada mikrofon itu nang bujur mana gerang mikrofon tunjukkan Allah nengaran mikrofon mana ini basi ini kaca ada kisah ini kisah orang siapa nah ini nang dikikihi nih jelas paham nggak cuma ahli balaghah mereka saking hebatnya berbalawah mereka sebut ini mikrofon. Orang bercinta itu menyembunyikan cintanya. Ada mau bang bepadas. Apa itu ya? Mikrofon. Tapi hatinya bang, kalau kau didustai, hatinya kalau kau didustai. Fakullu mawjudin fi zati. Kalau dirinya ini kada ada kisah. Tapi manakala
kullu mawjudin manzurun ila ghairi zatih. Kalau manzurun ila zatih, kalau dipandang dirinya mikrofon ini kadada kisah. Kalau dipandang yang lain dari mikrofon baru ada kisah. Yaitu kisah nurnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi fa ni'matul ijab bermula kisah ada, nikmat ya ijab ya. Bermula kisah ada, azalat menghilangkanlah kisah ada itu anhu dari tiap-tiap yang ada ini al-adam as-sabiqah, akan kededa yang pertama. Jadi pang ada hilang kededa. Jadi nang ada ini nang simbol kededa, mun kededa hilang jangan dikisahkan. Ya kalau bilang Allahu Akbar, kisah siapa nih? Kisah orang. Nyawa apa? Kalau ada kisah. Mungkin ada kisah, jangan pakai kisah. Aku nih sembahyang bila tiap malam nyer 500 rakaat. Wah, itu mengisahkan diri ngarannya. Mudah-mudahan kuat hati kita, wa kafa billahi syahida wa kafa billahi alima. Ya. Jadi pasara manakala hilang kisah kada dikisahkan lagi nih. Jadilah yang ada ini maujudan, kisah yang ada. Jadi allazi fi aja. Nang allazi fi. Mbah bilanya ada banyu-banyu surut ya Allah. Gaya Arab aja. Apa gaya Arab? Allazi fi. Apa nang ada? Memang mau nang kada dan apa guna dicari. Nang ada nih, nang dikisahkan, menang kada dan apa nang dikisahkan. Nah cuma kita nang anum-anuman ini hendak timbul. Ajar pian semalam ngajar di Arafah terdapat ulun, bapak dan apa sama bapak naik haji. Walaula zalik. Walaula zalik, bukan walaula zulak. Jaka kaga kisah orang lam yazal ma'luman. Kita ini terus menerus kedada kisah. Allahu Akbar. Wal ma'dumu laisa bi syai'in. Bermula yang kadada tidak bisa dikatakan sesuatu. Sesuatu itu setiap yang ada. Ya, amunnya kadada lain sesuatu ngaran. Nah, jadi mintut. Jadi mudah-mudahan kita begamatan sedikit demi sedikit akhlak Rasulullah itu kita gawi, peduli amat sama orang. Artinya akhlak Rasulullah syariat, zahir dan batin. Nah, manakala johirnya kita turuti, batinnya kita turuti, maksud johir sidin sembahyang, berwudu, puasa dan lain sebagainya. Kemudian batin sidin kita turuti, mengapa? Sobar, syukur, riba dan lain sebagainya. Ya kan? Turuti ya. Nah, itu ngarannya mutaba'ah zahir. Jadi bila kita sembahyang menuruti Nabi, berarti kita tuh mutaba'ah zahir. Bila kita berwudu, ya lah, menuruti Nabi, berarti mutaba'ah zahir. Lalu bila kita menuruti sobernya Nabi, itu pun mutaba'ah zahir. Menuruti syukurnya Nabi, mutaba'ah zahir. Setelah mutaba'ah johirnya kita dan hatinya kita lawan Rasulullah, kedua kita pandang ini bukan akhlaknya kita, ini akhlaknya Rasulullah. Inilah yang dimaksud mutaba'ah batin. Karena mutaba'ah batin ini ru'yatul majbu' fi kulli syai', ma'itihi memandang dan melihati orang yang kita umpati. Bila kita mengitihi, ini orang lain
Sorang kada bisi alak sabar nang bisi sabar ni urang meitihi itulah nang dingarane mutaba'ah batin. Jakanya imam dan makmum ni urang ni sorang jadi nang sabar tu urang. Kita turuti berarti nang sabar piden ngarannya beimaman bemakmuman mutaba'ah batin. Maka rindu hati hendak berdapat, hendak melihat. Nah mudah-mudahan anum Tuhan kita sebertaan ada di bari Tuhan itu. Dan ya reja orang menghina kita. Yang penting kita akhlak Rasulullah ya. Biar reja orang anu kada perlu dia ada apa-apa. Bila inya telah bepangantenan, kadada menolongi seorang. Tapi bila inya bepangantenan, tolongi. Kenapa? Kita membawa Rasulullah. Mun membawa diri, kada keiti Rasulullah. Bapak dan nolongi ini, coba pantenan, dia coba pantenan kalau nolongi, debalas. Bila inya bepangantenan, dah kalau nolongi juga. Nah, tabawa diri. Nya jahat nolongin aja dan garing ya bari sumbangan jakan dejar pengorban aja nya garing dan mati situ ya. Nah, tabawa diri mun menonton Rasulullah kala kaya itu Rasulullah kaya apa ini orang kadang dari seorang duit katan seorang garing inya garing Rasulullah menyuruh apa lon orang garing lalu Rasulullah bari saat membari itu kaya tangan Rasulullah na menjulung kayak akhlak Rasulullah nang keluar. Lalu kita menonton ini akhlak pian ngalih bang tapi hebat pian ini hebat pian ini dasar hebat ngalih menggawini tapi pian nang kawa menulun kawa. Nah puji taros lalu kerja. Seorang bepangantenan nolongi sama hama apalagi cucunya hama. Tapi baiknya bepangantenan. Nah, mun kita membawa diri bungulan dan nolong jetakannya situ. Nah, amun membawa Rasulullah kalau itu akhlak. Kada kayak itu. Nolong jeta. Kenapa hatan menolong itu kalihatan Rasulullah? Maka kita hidup anak melihat Rasul, mun hendak melihat diri, ayo. Nah, melihat diri, Mbah bisa dibalas. Artinya kedusan dibaiki. Inya kada bari duit ndak bari mati-mati sih. Ahsin liman asa. Baiklah nyawa terus ujar Nabi walaupun orang itu jahat lawan nyawa. Nabi nang itu bagaimana mencoba. Jadi apa halangan jadi kita hendak baik lawan orang tekalang karena tak itu diri bungulan jadinya jahat lawan bungulan baik lawan nya balas tapi mun membawa Nabi nang ditampilakan. Mun kita membalas jahat ada nabinya, maka kita nak melihat nabi. Mun nabi kada sedih kita. Nah kayak itu. Jelas kan? Paham enggak? Nah, wallahu a'lam bissawab. Afdalu dzikri ma'lam la ilaha illallah.